Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv coj caw tag nrho sawv daws los mloog kuv tham Hmoob tom Hmoob ntag. Hmoob tom Hmoob, ua cas koj yog ib tug txiv neej laus na, es koj hnub nyoog 50 60 lub xyoo na, koj sim ntsia koj seb koj muaj hnub nyoog lawm los tsis tau muaj na. Tos luag tej tias tub sab ncauj ncab tub nkeeg ncauj nceeg ces yog koj ntag. Tseeb tsis dua koj twb yog tus hais lawm na. Koj tseem yuav cem kuv tas npaum thiab. Koj cem kuv mas koj nim cem kuv lus dev lus npua, cem kuv tej pim tsw ntxhiab, cem kuv tej plaub ob ceg. Koj nim hais tias koj tej lus koj hais rau kuv ces hais ncaj qha nkag pem kuv ob ceg rau kuv nyuam yam. Ib tug txiv neej laus 50 60 xyoo ko hais lus, hais lus phem hais lus pim lus qau li ko ces twb tsis yog hais nkag kuv ob ceg xwb na, tseem nkag txhua leej txhua tus ob ceg xwb na. Koj cov lus tsis nyob saum lawv lub paj hlwb na, nyob rau hauv lawv ob ceg xwb na. Koj tus Hmoob tom Hmoob ntawm no, tos li koj nim cem kuv tas npaum ko, koj tsis pom lawm, koj twb sau nyiaj mus ntiav lawv tua Thoov Nim tus YouTube los. Cov lus no kuv mam muab tso tuaj los mas. Thiab koj tseem kom koj ib tug ntxhais na mus ntiav Meskas tib si na, mus tua Thoov Nim tus YouTube thiab na. Koj lim hiam tshaj plaws na. Ntsej muag koj yog ib tug neeg luag tej tsis paub no, ib tug qig taub nees ho zoo nkaus tus ruam thiab xwb sab. Ces koj nim cem kuv tag npaum li, koj nim ntse ntse, koj nim zoo qhov twg? Zoo li ko es tos koj ho ua ntsuag ua dev thawj thiab, es tos koj ho muab koj lub neej xob lais, koj ho ua dev thawj thiab mus ib ntus ib ntus. Koj hais tias tam sim no kuv nim pluag pluag kuv nim tsis muaj ib yam dab tsi. Yog kuv tsis muaj los kuv tsis tau zoo li koj es ua rawv lub niag neej nyob rawv saum lub tsheb es noj mov saud es lub chaw pw ces nyob saud tas hnub tas hmo. Kuv mas kuv tsis muaj los kuv tseem ntiav tib neeg ua hauj lwm, kuv tseem nyob hauv tsev, kuv tseem tau nyob noj nyob pw, kuv twb tsis zoo li koj. Koj nim hais tias kuv pw thaum twg ces kuv ces quav yuav txiav txev, quav txiav txev ces txawm yog koj tus ntawm ko ntag los mas. Koj puas paub tsav tsheb daw vij voog es tsib rau caum lub xyoo ko es xam maj tsis muaj txog ib qho nyiaj ib qho peev es ntuj, tsheb es twb ntiav tsis tau lwm tus tsav es zoo li ko mas tsim nyog nyob hauv tsev iav es lawv ua hauj lwm los es npaum li kas nyiaj xwb na, es tseem tsav tsheb dim dim daw daw vij vij voog voog mas cov me muam Hmoob kuv tsheb nrov lawm es kuv tsis hnov ntuj. Thaum twg es koj nres kiag tsheb koj lub tsheb koj tsis khiav lawm ces koj nyiaj tu pluas nrho ces nqi tsev twb tsis muaj nyiaj them ces koj kua quav twb txia tsis tau lawm na. Koj tus Hmoob tom Hmoob ko cov lus pim lus qau mas tsuas yog koj thiaj hais rau kuv xwb. Cov lus pim lus qau no lus ob ceg li koj hais xwb kuv tsis hais rau koj. Tab sis koj ntsia koj lub siab puas phem, koj lub siab puas lim hiam. Koj rov qab mus mloog koj cov lus uas koj hais na, nyob ntawm kuv no, uas koj yuav mus ntiav neeg tua lawv tej YouTube, yuav mus ntiav neeg tua kuv tej YouTube. Tus twg los koj hais tias koj yuav mus ntiav lawv tua. Ntuj, siab puas lim hiam na, siab puas nyoos na. Qhov tseeb kuj yog qhov tseeb, muaj tseeb lawm kuj tseeb, puas yog? Es tsis muaj tseeb luag tej lam hais mas thiaj li mas tseeb tsis dua koj twb yog tus tham ntawd lawm na. Es koj tseem yuav mus ua phem rau luag, es koj puas yog tus neeg zoo mas? Es yog koj ua phem rau luag nkaus xwb es luag tsis hais li ces cia koj ua koj, ho yog luag hais tias koj ua li ntawd tsis yog lawm kom koj txhob ua no ces koj hais tias luag nim muab koj qhia rau neeg ntiaj teb paub ces ua rau cov nim sib tu siab paub tias sib tu siab ua ua tsi na. Phooj ywg Thoov Nim, kuv pab koj txaj muag doog os, kuv tus phooj ywg Thoov Nim, Thoov Nim tsis ruam npaum koj na. Es tsis yog cov niag neeg zoo li koj es ua li cov niag dev sib tog tag nrho ib pliag ces sib sib yaim qhov quav, nws tsis ua li ntawd na. Koj puas paub, luag tej yog neeg laus no yog neeg laus na, ua phem rau luag cem luag tag, hawv tua luag YouTube, muab luag hu ua tsiaj peb ceg. Lo lus koj tias Thoov Nim yog tsiaj peb ceg, ces Thoov Nim, koj tias Thoov Nim tu ib sab tes, tshuav ib sab tes thiab ob sab taw ces thiaj muab hu ua tsiaj peb ceg. Koj muaj txhais nyuag tes xwb koj zoo npaum li cas? Zoo npaum koj twb tsis kav tawm ntsej muag na. Nkaum hauv qhov ntuj xwb na. Koj niam cem kuv, koj tias kuv yog tus maum dev thawj thiab. Kuv yog maum dev thawj thiab los kuv tsis ua ki ki kooj kooj vij vij voog voog rau ub rau no. Kuv tsis tsib rau caum lub xyoo ua qhev li ko nkag kaws rau ub rau no, kuv mas kuv tsis muaj nyiaj tab sis kuv tsis ua li ko. Ho muaj muaj nyiaj cas tseem ua ko na, muaj nyiaj npaum ko es cas ho tsis ua ib tug kas npas xis lawm xwb na. Muaj nyiaj npaum ko tseem ua kas mab kos na los. Yog kas mab kos xa fawm rau ub rau no xwb los ho. Hais kom yog tej lus nyiaj lus kub, hais kom yog tej lus rau neeg ntiaj teb sawv daws xyaum, mas luag tej thiaj nyoo koj. Ib tug niag txiv neej laus li koj, koj es los hais pim hais qau, cem cov niag poj niam pim, cov niag poj niam plaub ob ceg, cem cov niag poj niam es no qhov pim tsw ntxhiab ntuj. Zoo li koj ko es thiaj li ua dev thawj thiab thiaj li zoo li ko lawm los mas. Koj niam yog ib tug neeg zoo qhov twg? Tib tug niag siab luv luv ho tib tug niag phem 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 phem. Kuv hais rau koj tias ob xyoos tom ntej no ntxiv ces koj tseem com viab tshaj qub na Hmoob tom Hmoob na. Vim luag tej tias taws nkhaus tsiv rauv na, koj laus zog ntawm koj ces koj tseem phem thiab com viab tshaj qub. Ces txog thaum uas koj laus koj da quav da zis ces phem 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 ces tsis muaj leej twg tu ces tsis muaj chaw cob cuab na, koj puas paub? Mas laus li ko lawm mas rov qab los xyaum li peb cov neeg hluas no coj na. Es txhob hais qhov pim qhov qau, txhob hais lawv tej niag plaub pim plaub qau. Ua cas koj es yuav mus nyiam plaub pim plaub qau tag npaum na? Ntshe koj tsav tsheb li ko mas ntshe tsav mus ib pliag mas ntshe koj twb cev tes xuas kiag koj cov plaub qau hauv ob ceg rov qab los hnia. Tsav ib pliag mas ntshe koj cev tes xuas los hnia na, koj nyiam nyiam koj thiaj pheej hais cov plaub pim plaub qau tsw ntxhiab a. Peb tej no peb tsis paub txog tej ko li. Tsw thiab tsis tsw los peb da dej huv si peb tsis nco qab saib na. Ua cas koj yog ib tug laus cas yuav mus nyiam tag npaum, yuav mus xuas heev tag npaum li, koj yuav paub ntxhiab luaj li. Es koj sim ntsia seb, koj cem tus twg los koj cem lawv pim qau tsw ntxhiab, cem tus twg los cem lawv pim qau tsw ntxhiab. Cem kuv los nim cem kuv pim tsw ntxhiab ntuj. Ib tug niag yawg laus li koj tsis tau paub tab, koj tseem tos kom thaum twg koj ntxi kaus nyas mas paub tab los. Tsim nyog koj paub tab los qhuab los qhia saum YouTube no rau tej tub tej ntxhais hluas lawm na. Es tej lus zoo es tsim nyog muab coj los hais na, ua cas tsis paub li. Es tab hais rawv es no pim rawv qau xwb. Zoo li ko puas yog ib tug txiv neej yawg no mas, puas yog ib tug neeg zoo mas? Yog li ko li tsav tsheb dim dim dawg dawg vij vij voog voog tsheej hnub tsheej hmo es tseem mus sau sawv daws li nyiaj es mus ntiab neeg tua thoov nim li YouTube ntag. Koj tej nyuag lus koj nyob ntawm kuv no na, ib chim koj xav mloog kuv mam tso tuaj na. Koj mas lim hiam tshaj plaws, koj mas siab phem tshaj plaws li los sav. Koj nim hais tias thoov nim neb nim yog ob tug phooj ywg zoo ntuj, zoo li ko luag tej yuav ua cas ntsia yus yog phooj ywg zoo na? Luag nim yog me nyuam yaus li koj, luag nim zoo li koj cas na? Luag tsis zoo li nej pab ntawm koj na. Es sib tog tag nrho ib ntsis ces yam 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 qhov quav, sib tog tag nrho ces ib ntsis yam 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 qhov quav no, luag tsis yog cov neeg zoo li ntawd na. Koj ces koj yog cov niag neeg uas sib tog tag nrho ib pliag ces yam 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 lawv qhov quav ces nrog lawv daig caum no mas koj thiaj li ua xwb os. Luag tej neeg laus, luag tej neeg coj, luag tsis yog cov neeg xuab li koj, luag nim ua li ntawd na. Muab luag tej cem ces luag tsis khaws cia rau nruab siab tias lim hiam txia ntshav tshaj plaws muab tso rau neeg ntiaj teb saib kom neeg ntiaj teb paub hais tias koj yog ib tug neeg phem thiab lim hiam npaum li cas na. Kuv mas kuv txawm phem thiab kuv tsis phem los kuv tsis tau muaj lub siab yuav mus tawm tswv yim tua ib tug neeg li koj. Ho koj na, koj tus neeg ntawm koj na, tseem yuav hais tias koj tua lawv li YouTube, koj tua lawv li YouTube ces koj tua lawv ntag los mas. Koj twb khib koj thiaj tua lawv ntag mas. Yog koj yog neeg dawb neeg huv na, lawv hais tsis haum koj siab na, muaj cai nyob tsis lig mas tham na. Koj puas paub hais tias koj twb tsis zoo li ib tug poj niam thiab na? Koj ces yog cov me nyuam yaus es ib pliag ces mob koj niag pim, ib pliag ces mob koj niag qau, ib pliag ces koj niag pim tuaj plaub, koj niag qau tuaj plaub no xwb na. Koj zoo li cov me nyuam yaus ntawd na. Siab luv luv tas ib sim neej zoo li cov me nyuam yaus uas ib sij quaj ib zag, ib sij quaj ib zag ntawd xwb na. Koj tus cwj pwm thiab lub siab koj mas kub tas siab, kuv ntsia koj xwb mas twb txaus kuv luag. Koj hais tias kuv pluag pluag, koj hais tias kuv tsis tseem ceeb, koj hais tias kuv liam liam kuv tsw tsw ntxhiab. Tab sis kuv liam liam kuv tsw tsw ntxhiab los kuv tseem yog tus npaum li kas thiab xaj xwb os. Ho koj mas koj yog tus muaj muaj nyiaj thiab koj yog tus zoo zoo, tiam sis tib tug niag tsib rau caum xyoo es koj tseem laus tshaj kuv txiv na. Es tsav tsheb dim dim dawg dawg vij vij voog voog es txog tom tej kev dim quav ces nres kiag tom luag tej hoob nab es dhia mus tso quav es tso quav tag nrho es rov nce loo saum koj lub tsheb, dim dim dawg dawg vij vij voog voog es yog hmo no koj mus tsis txog ces koj tsis tau nyiaj es tag kis koj mus tsis txog yog koj tsis tau nyiaj es tshaib plab ces tuav rawv ntawm tes noj. Es koj sim ntsia koj na, koj lub hwj chim na, kuv tsim nyog koj los mus khav npaum koj rau saum YouTube no na. Yog koj yog ib tug neeg zoo npaum koj hais na, koj tsis tua lawv tej YouTube, koj tsis tua kuv tej YouTube, koj tsis yog ib tug neeg lim hiam li os. Koj yog ib tug neeg zoo npaum koj hais na, yog koj txawj koj ntse npaum li koj hais na, koj tias koj tsis ob ev leej twg, koj sim ntsia seb. Cov poj niam tim Nplog no luag nyob luag, koj cia muab luag cem luag pim, cem luag ub luag no, cem luag mas cem luag tej qhov pim na. Koj sim ntsia cov txiv neej es tag nrho saum YouTube no seb puas muaj ib tug es xuab npaum li koj na. Ntuj, kuv pab koj txaj muag dhau heev os. Koj niam yog ib tug neeg laus paub kev cai na, koj tus neeg koj na, ib tug neeg phem, neeg lim hiam, neeg siab luv siab twm xeeb, ib tug dab noj nyoog haus txias ntag ho. Tseem muab koj piv rau kuv mas wb txawv deb. Tau koj hais tias koj thiab kuv wb tsis zoo ib yam na, yuav ua cas zoo ib yam na? Koj es yog ib tug xuab npaum ko na, tseem muab kuv piv rau koj thiab ces ntuj, kuv pab koj txaj muag dhau heev os. Koj puas paub? Koj xav paub hais tias koj lub siab dawb los siab dub, koj noog koj tus kheej es koj ua siab phem npaum li ntawd rau luag tej ntag. Koj nim hais tias koj tsis zoo li kuv, kuv yog ib tug pog com viab. Kuv yog ib tug pog com viab mas kuv cem pim cem qau li koj cem mas thiaj li vaj. Puas yog koj tsis muaj niam qhia koj ua neeg tsim txiaj es koj loj hlob los li ko es koj yeej liam li koj puag thaum koj me me los laus li ko es koj thiaj tsis paub lo lus zoo es koj thiaj cem pim cem qau no? Es puag thaum koj me me ces koj tias nej qau tuaj plaub nej pim tuaj plaub, nej qau tsw ntxhiab nej pim tsw ntxhiab no ces koj laus li ko ces koj tab hais koj cov lus pim qau tsw ntxhiab ko na. Ib tug niag yawg laus hwj txwv tsis yog dub lawm, hwj txwv dawb lawm, koj ntsia koj cov plaub hau thiab koj ntsia koj cov hwj txwv na, koj xav ntshe kuv tsis paub koj no, tib tug niag qig taub nees xwb sas. Koj nim yog ib tug zoo nraug ntag. Thwb niag neeg ruam li koj ces koj cem cov lus pim lus qau ntawd ces lawv thiaj li hais tias yog lus mob siab no na. Tiam sis luag tej neeg ntse ces cov lus pim lus qau ko ces twb tsis piv tus me nyuam yaus na. Vim li cas kuv thiaj tias tsis piv me nyuam yaus? Me nyuam yaus mas me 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 nyuam yaus thiaj hais cov lus ntawd. Ho koj na, tib tug niag hwj txwv dawb paug na, koj sim ntsia seb. Koj hais rau kuv hais tias kuv ob ceg tsw ntxhiab, tus ob ceg tsw ntxhiab ces yog koj ntag ho. Laus li ko lawm ces koj cov plaub txhaj nyam ces tsw los tsw pum sem ho, tsw los tsw pos, tsw los tsw phem ho. Tsav tsheb tsheej hnub dig dig dawg dawg vij vij vooj vooj li ko rau ub rau no ces dej twb tsis khoom da ces tus tsw phem ces yus ntag ho. Peb tej no na, nyob ncig yeev rau ub rau no xwb na, peb yuav ua cas tsw npaum koj hais ko, tus tsw ces yus ntag ho. Kuv hais rau koj hais tias kuv pab koj txaj muag dhau lawm, ib tug niag yawg laus li koj es xa xam maj tsis paub kev paub cai tsis paub tab li na. Koj nim yog tus tawm phem, koj nim yog tus tawm tswv yim es koj tso cai thaum twg ces lawv mus tua cov neeg li YouTube. Tib tug niag ruam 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 qhib taub nees laus laus es twb nce tsheb yuav luag nce tsis nto es hais lus hais pim hais qau es twb hais tsis muaj ib lo lus tseem ceeb rau tib neeg xyaum es nim cav tuaj mus hais li ntawd. Koj sim ntsia seb, koj tsis ob eb luag los luag nim ob eb koj cas na, nim yog luag dag ntag. Tej lus ntawd luag nim paub tias yog koj mus ua phem rau neeg no los? Es thaum es twb paub li no lawm es koj tseem yuav hais li cas ntxiv thiab? Koj tau ua lawm koj kuj tias tau ua lawm no xwb los? Koj lim hiam yog koj kuj tias yav no tod koj tsis ua siab phem lawm, yav tas los xwb no ces neeg kuj ntseeg koj xwb los? Lim hiam txia ntshav ntais ntuj tas npaum koj li. Qhov twb muaj tseeb yus twb tau ua twb yog tiag lawm los yus tseem yuav los mus twv ntuj twv teb, twv mus koj hlawv xyab hlawv ntawv tuaj rau kuv soj, koj sim hlawv tuaj soj. Kuv yuav cas ntshai koj na? Tej no yog kuv dag los cas? Kuv nim paub tias koj lim hiam txia ntshav li ko los cas? Thaum cov niag poj niam no muab rau kuv es kuv mam li paub es yog niag tsov tom lim hiam txia ntshav ntawm koj xwb sas. Kuv mloog kuv twb tseem xav tias tsam tsis yog thiab no na. Niag tsov tom ko koj thiaj tuaj lees tias yog koj no na. Ntuj, siab phem ntais ntuj tshaj plaws li, sau txoj kev lim hiam los rau yus ib leeg es txawm yog zoo li koj ntag lauj, siab phem li koj ntag lauj. Laus li koj es tsis tau txawj xav tseem phem thiab tseem lim hiam tseem cem luag tej, nim cem luag tej tias koj tus Hmoob tom Hmoob koj tsis ob eb. Ntuj, txawm yog zoo li koj es koj thiaj li phem li koj es koj thiaj ua phem rau txhua leej txhua tus na. Koj sim saib seb koj ua phem rau txhua leej txhua tus na. Niag tsov tom ntawm koj mas siab luv li luv os. Koj daim nyuag siab ntawm koj mas kuv xav tias ntshe sim neej no yog lawv tseem ua ib qho txhaum thiab mas huaj cheej kiag tam sim. Lim hiam thiab txia ntshav siab luv tas ib sim neej, ib tug niag yawg laus li ko los tseem phem npaum li ko twb tsis paub tab twb tsis paub xav na, kev txawj kev ntse tsis paub na, txoj kev yog cai twb tsis paub na, hais pim hais qau hais tas lub neej na, txawm yuav zoo li ko tsis muaj neeg qhia rau li, lus zoo tsis txawj hais li thiaj hais pim hais qau, niaj hnub xauj hauv yus ob ceg xwb ces thiaj hais rawv yus toom hauv ob ceg tas li xwb ntag. Ua ib txoj niag kev liam tag npaum no na, laus twb laus ne. Kuv seb twb kuam tsis tau hwj txwv li sas. Khwv li khwv twb kuam tsis tau hwj txwv li, yog tseem tsis khwv ces tsis tau mov noj twb kuam tsis tau hwj txwv li sas. Nws yuav mus cem luag tej mas cem pim cem qau nkaus nkaus li xwb. Tej lus koj hais ko ces hais rau hauv yus ob ceg xwb tiag lauj, tsis yog hais rau peb ob ceg, yus rov qab hais rau yus ob ceg. Hais li ntawd rau koj paub na. Koj nim hais tias kuv nyuag maum deb ntawm no kom kuv ua zoo tsam ib ntsis ces koj muab kuv cem ces kuv ho mob siab lawm ces tsam kuv sib tsoob tsis hnov zoo nyob lawm. Kuv mas kuv tseem hluas mas kuv tsoob mas tseem hnov zoo. Tus niag os tsis muaj zog es tshee na es nce qhov twg ces khawm ub khawm no es tsoob tsis zoo nyob ces yog koj lawm ntag ho. Yuav mus hais li no rau cov hluas dab tsi? Koj sim ntsia seb koj noj lawm pes tsawg txhab mov es mam li yug kuv na. Es tus uas tsoob tsis zoo nyob ces yog koj lawm ntag ho. Yuav mus hais tias yog kuv na, kuv mas kuv tseem ncig yeej qhov txhia chaw xwb mas, yog kuv tsoob mas tseem zoo thiab tseem tau lawm. Ho koj na, khwv mus koj na, ntshe xyov cuaj hnub kaum hnub xyov puas ntsib ib hnub na. Khwv li khwv ho tsw los tsw phem ho. Ntuj, qhov muag mas li rev qhov txhia chaw xwb na, koj puas txaj muag mas? Tej lus no na, tej lus no puas yog ib tug txiv neej yawg hais mas? Puas txaj muag mas? Es saib hauv ob ceg seb yog ob nplais los yog ib tauv na, es hais lus hais li no na. Es puas yog ib tug txiv neej laus lawm? Kuv pab koj txaj muag dhau Hmoob tom Hmoob. Xyaum txoj cai zoo es hais cov lus zoo los rau neeg ntiaj teb xyaum. Hais tej lus pim lus qau sib tsoob sib lawg cab hleb cab nees no, plaub pim plaub qau no tuaj mus rau neeg xwb es neeg puas cas fwm koj na? Hais rau neeg ces neeg xav luag koj li os. Tham tej lus no na, tsis cas muab piv tias Thoov Nim neb yog ob tug phooj ywg. Yog Thoov Nim yog koj tus phooj ywg ces xuab npaum koj ces Thoov Nim ua li koj thiab ces Thoov Nim kuj xuab li koj thiab ntag ho. Thoov Nim yuav mus lam ev koj lub npe ko na. Ib pliag kuv tseem tso koj cov lus uas koj cem Thoov Nim tuaj mus.